ninazimana mwese inazimana mwese ririmbi ninahazwa ryayo dukunda urudahemuka. Umwaka niho habonetse umukozi w'Imana, nawe nyene Imana yamwibiye akabanga, aratubwira ati icisha Uburundi ni twebwe nyene abarundi. Inyosha mbi yaratwinjiye, hanyuma twebwe nyene turavuma igihugu cacu. Atubwira ati kuva uno munsi nimutangure guhezagira igihugu cacu, mutangure muvuge muti Uburundi igihugu ciza. Kuva ico gihe tubibwiraje tugatangura tuti Uburundi igihugu ciza, Imana yacihezagira Uburundi n'abarundi, gushikaho n'abarundi bari impunzi babonye bibagoye guhunguka, bacavuga ngo kuva ubu turaba diaspora ntitukire impunzi. Bamwe baranyandikira makete, n'ubwa mbere vyabaye kwisi aho bandikira umukuru w'igihugu ngo dutahane. Abanyepolitike barataha bose bahorana ubwoba. Hanyuma rero n'abarundi bose batangura kuzana umutima wo gukunda igihugu cabo. Ubu indongozi z'igihugu zigiye mu bindi bihugu, abarundi baratonda bahagaze neza baje kwakira indongozi z'igihugu, n'igitangaza c'Imana. Yarasubiriye Imana iramwongorera kandi kantu yo dukeburako, kuko ibicumuro vyose twagiye turakora ntitwigeze tuza turabisabira ikigongwe, ubu niho tuvyibutse. Yarasubiye aratubwira ati erega igihugu cacu ni twebwe nyene indongozi z'igihugu twacishe. Ya shetani yakoreye mu ndongozi, mu mitwe y'indongozi. Aca aratubwira ati indongozi twagandaguye abarundi injojo n'injojo binzira karengana ataco bazira ku bube gito bw'indongozi. Yaduha akarorero kamwe atanu umwe aragasabira ikigongwe, ibindi vyose twama twabisabira ikigongwe. Aho hambere hahese ku ntwaro ya cami, kugira umwami yimikwe hariho abarundi ataco bazira bategerezwa kwicwa. Abatama barabizi, babagomererako amazi inka zikabashokerako. Abo barundi ntaco babahora. Ni wiyumvire rero kugira ngo wimikwe ube umukuru w'igihugu mu Burundi, hategerezwa gupfa abantu ataco bazira. Ubwo butegetsi mumva bwora magute? Gushika uno munsi ntaho vyari bwavugwe icese kugira tubisabire ikigongwe. Indongozi tubisabire ikigongwe, tubwire Imana abarundi, tubwire Imana ko twamenje kugira ngo ubutegetsi bwimikwe harinda gupfa inzira karengane abantu ataco bazira. Bakavuga bati umwami azokwima umunsi uyu nimugende mutore muri urya muryango abazopfa. Iryo ntimwumva ko ryari ibaraga yemwe? None Imana yo tubona giza gute? Yokunda yuko byokunda gute ku butegetsi bw'Imana bwicara ahantu hari amaraso nkayo? Ivyo vyakoregwa kuri rwa ruzi ku mucece. Murumva amaraso y'abo bantu yaca azunguruka igihugu. Indongozi niwe muntu wa mbere yari umunyembabazi, yumvira imbabazi abo arongoye. Mugabe ivyo ntitwari bwigere tubisabira ikigongwe. None rero aha muri iki gikorane hariho umunsi wahariwe indongozi. Namwe niyumvira ndiko ndaraba, burya n'ubutegetsi ntitwari bwamenye ico arico kubera twari twarabitovye. Namwe rero niyumvira ndavuga nti sindabona urwego abashinga amateka n'abakenguza amateka n'abashikiranganje abacamanza bose bohuriramwo
bakabona igihugu cyabo. Kuko mu byo twigishijwe n'abazungu batubwira yuko inama nshingamateka irigenga na nkenguzamateka, urwego rw'ubucamanza rukigenga, urwego nshingwabikorwa rwa leta narwo rukigenga. Mwumva bohurira hehe? Mugabo nasanze somye neza ibwirizwa shingiro, Imana yarakankebuye ko nca mbona ahantu k'umukuru w'igihugu ajejwe kubona ko izo nzego z'igihugu zose ziriko zikora mu butungane. Garantir le bon fonctionnement des institutions. Biranditse mu ibwirizwa shingiro. Aha tuhahuriye twese, hari abene gihugu, abatowe n'abagenywe. Uwo munsi wa kane rero tuwitegurire neza. Nababwiye yuko ngaha mu Kirundo iki gikora kizoba cibitangaza gusa, kuko niwo munsi tubadutse tuvuze tuti ubu rero turatanguye kugira ca igihugu Imana yatugenera kibi c'amata n'ubuki. Nanezerewe cyane uno munsi Imana yadukoreye ibitangaza. Patiri yatubwiye ngo aho mu ndongozi ngo ntawe ukigenda gufukamira agakecuru kaheza amenyo kagapfumu, yabitwigishije. None mutima mweranda yaciye aja mu ndongozi ya mbere, aramubwira. Iyo ndongozi yaciye ifata ibiheko byose yarafise, yabizanye yabidushikirije. Igihe twategura kugirira igikorane ngaha muri iyi ntara nziza ya Kirundo, abajeje gutunganya ico gikorane barambajije, narababwiye ndabaza nti intara tutarajamwo nizihe zisigaye. Mu ntara bambwiye zitatu, ncavuga nti tugende gututumura mu Kirundo naho. None ivyo navuze birataguye kuboneka. Aho bombera icabana nababwiye nti mu Kirundo tugende, shetani ziriyo tuzovayo zivuyeyo. None raba tubaye tugitangura indongozi, kandi indongozi kandi mwavuga ngo ni yororo. Indongozi yabizanye neza irahishira, irashikiriza bijejwe. Uwo munsi abakozi b'Imana mwitegure, tuzoturira vyinshi. Abanyakirundo mwese mubizane, ibiheko vyose biri ngaha mu ntara ya Kirundo mubizane, twirukane shetani. Tuzova hatubituriye, tuzova hatubituriye. Muzane ngaha mu Kirundo hakore Imana gusa, shetani tuyikureyo. Nico ituma ndabwira nti iki gikorane ni igikorane cy'ibitangaza, kandi Imana izoguma ikora. Nababwiye ko uzosaba ikigongwe Imana kuri ubwo bubisha twahora dukora muri iki gihugu cyacu, hanyuma dusabe ikigongwe kugira ngo Imana yimikwe. Ninazimana mwese, Ninazimana mwese, dirimbi ninahazwa ryayo, dirimbi ninahazwa ryayo, egimanira dukunda urudahemuka.